Kadang ini niltum press meet mate media tumpang kecohang pen niltum pang ini alang litum mahem asai do pustame alang to apor sepi pen niltum bangke bangpor media ko de teman tame niltum mahin pen curulo lapen niltum labangso press meet ke hang bangke laloje niltum ke dam tangar ni ini adalah la tarik bangke office tame niltum hala zoni bangke ay sartum pan chuniri pedolo kasi haso kapido hot perfect pinihan bangke niltum bainong bangke long lo mate niltum asilaris tame long alo la silaso ke long pen uthot niltum kacuru tukang tum po bangke niltum la kar biang long tim kar biang long sar Dr. Turam Monghang alang pansi niltum akero abangke pipolo la pen la solo got niltum phan la department PhD department long mustame la officer rank doan tum phan la pen niltum phan claim pon ke claim pipon bo SO asa tum phanan mustame niltum hin pen churulo la pen ke niltum ke claim ke dam asap sobat pustame niltum si claim pon pe dam de lote hala lang ke lohi tum long le deji la sisona tax niltum ke dam ta tame onan chipatu pon la sinom stame niltum sobai nong long lok pen ke niltum puthot ke claim pon tri pansi niltum kai te ke claim pon pansi niltum chisi pon lo la pen ke niltum abai nong bangke la ke dam tang mars article 1 bangke niltum long thai le pusi niltum pen pachini lo je dolang sitamela bangke niltum pu pachiki chethan pen chogin bo sitamela non jitu mars article pen non 4-5 months ke par lo office tamela ke molong po niltum sitame isi sarma kachu niltum tukang tung bangke lalo je niltum 4-5 months putamela bangke mo ala niltum pen penipon ata niltum pen ba hin pen bangke article yon bangle niltum phan la bangso bai no sabso lat pustame na pipon bom son te niltum ta ke claim ke dam bangke sabso awar saidoji pusi niltum pachini ponchulo kasi pinida niltum press meet ke dolong bangke niliamo ko pachini delo stanon si pachini chupo nili bangkela weskar bianglong jol mitro ahin laso union ba association si niltum ki bilo association lo mang nili president ar president lo abel polang ye bangke general secretary lo abel polang ni bangke vice president lo asi niltum la bangso press meet ke phake nili lan si than pachini poncholo kado CM sarasi churu par pilo heke tum kedam tani kan sansi JJM long la Narendra Modi ake hai tane lang li ake mang long la jol van mission po along ten me lang ki na lang long ni pu la so ake mang long da kar biang long me tim kar biang long la ben CM sar tame an ke hang long la kar biang long ra ta phan ni la je ma lang ron lo i lo la pen li tum na so long got ni tum la jol mi trop tame tum cho dem mo long lo la sun sik dem bom ang bom lo mat ang bom lom ni tum ka sik sak ki sung salary bai nong thak do ko lo sta me li tum la sar long tame hadi fan hakeng riam dam sil tum chuning riam lo bai nong pu thak tame la pen na lang ni tame ar ju pen haso tame nang respond pe me ni tum phan ang welcome me la pen tum chingki thanam lo la pen a jong ni tum puthot salary ke long thu apot ali phang tame phan chorok lo suri pen chorok par pil la pen aku hadun thu local MC pen chenglok la pen department PhD officer pen chenglok BND officer pen chenglok astum hastame letum phan ajonar lo pe office akama na claim pi kama pe chok pi pen tu kan salary na pelong pot ang tu kan me tu media hoi pen chorolo